Obwansu Gusii. Mwanchomo ligereria chiaragire Chinsa Isato chabonobo tuko Emanyie Jumatatu sentundende itokomerana asembe kirenga ekenene no kweneke tonyere koba togo komanyanganyarire koba gagwateka ye orogongorwa Gusii na boigo isko yorogongorwa Gusii chinga kibono wiki eye amaiso amange yaba Kenya nenenigo aligeretie bosio bwa ebunge yeseneti gochakira itukolia Jumatano chinga kyomoswada bwo kumurusia bisi omokonyi bw'umurai bwense Rigathi Gachagua nyarakoba goikigwa bene bosio bwe bunge ya seneti anayanda mange tokwarigania senchira yobo ikarano mwancho morigereria nyarakoba tokomanyania amonai nyarabo igaseri tukolia rero nigo yaba omweso na bigo mogoko omonene gochia se omo governor bwa county area ya Kericho. Inyorane chinga kiboigo troche aba Kenya ni nabaraikuru asinsemo bagendrete kubwatu kebrengere byabo iboro yokorusi wa Amisi kwa Rigathi Gachagua egati yabara intwara nalera bamisi kuru asense meria Bungoma bagote Gachagua tigagendenga chinga kishinda bagote babuna wakati shule inafanya vibaya umuntu okubori okomachwani ngo mwalimu monene atari omo deputy nase Gachagua komochiwa rutatara mochiwa igobono baganiti baendenga bonsi Everlyne nkagitengwa bwati bikaro biruya nyarako bikorekana se bunge senate nigo mugabano lya sogali kanguse tembe okigima nande akorengana rabde no mubaro huria anyarako bagwakirwa naro bukumurusia bisikorwa ase ebunge area ya county ya Kericho kwende umanyetekera aikiwa gechinchi ogalia bwatobwo bakigima muswadiro nyarako be kwali ensemo yaye ekumwegera wanyarako bakobeka mutwe na kwegerera ensemo bagotanga ya mubaro nyarako bokendingwa nara umo gavana ligasoka kurwalie kagogete no mogoko manekegima na kiotagoke aho tebekero go tiregesire meno na wengerire sukuru kero kwa okagerete pingo chure kugwa matemu hanyora no etete alright ogo utiegesire airaria mangeto kwariganete umwanchumo ligererie marogo ya bono agati ya bokorende gatanyora to kwariganete ya senchira yobwe lakini twende tusema nigegoika abantu bose bamanyira umukungu na ibogete umukungu noare itakuwa raundi ya mama no indase kirogo kyobo governor sobo choryo bonene bore bosyo ene kiro mugimenere puye county ya Nyamira chinga kiabwa tukogosira sensemo ya gesima abana aba bane bonse korungina kobogolyo bolito mpaka koibora tari kogenda no enkirini ogo taige na kogenda nyagetari nigo kwairere ya mateya mogosiro mwanchobo asensemo yabogeka KDF's work transcends defending our borders. It touches the lives of Kenyans through various humanitarian missions, peace enforcement, and peacekeeping efforts. Omukia bwaba obisabege kosi ya KDF wokorenda magima y'abantu nakoreto omurembe nigo kwagekere chinga kiritko lya rero lyarengeritko lyo gochengera obokoreri bwabo.
mnana mango mwanchu murieto kwa gane tukumenya senchira erejo bikanu ngendra tunyara sense moya Facebook wetera Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net Olia okwene kya channel gicha wekere ngakoro kwa Sara mu manyiretrane Everlyne Osero Lydia ngoro kwa Josephat Amisi nsemo ya kabere Lydia Mose nera tokubatanera kwene ngagochere wetera somuno we manyire Atokwa ganchake Emanyie Jumatatu Chinsa Isato asobo ikiranu gukubore buna ine mwanchu murigere no manyete buna abantu mbaro wikabono bayigenete buna umuntu amasabona bakumubwenya abo batari wesoki abanyora obuwenya ase kinyagetari ni gane kiwe ase amateyemo korwase kenyoro kia mutoka iyo gotoka se wodi yabweka ebunge ya kitutu chache South ya county ya Kisii ase amateyo yaberege kumusiria omwanchu obo yoberega kurwara asegeka yechi kibere ase Isato ase babere bakumutiga nyomba nago tamuira ase nyagetari riko nyoro buwenya iyo nigo yabeteretie amate ya nyarito kobe gweso kina kumuira umusa wiwe miaka igato wika enyagetari yemo ime yo mochubo songa sanyarite kobaga gosiria obogima bwaiga kwenekia nigo omosa chenyenebwe enka eyenyare koba gweso kina goteba abana baye bonse banyare koba kwiburwa onde tayo hanyara kobaga kwiborero nyagitari nabo igo nigo bamenyerete gwetera asenchira yamasabo bona gusanga amuna inte orobotyo ruo dipon asanya imeye kenyero kia mwamotoka egotokemeye wodi yabogeka igotukumirana ne amate ya Vincent Angwenyi abwibara babwatani be kanisa ya imeye mwana okwege na kwaboko nene tikuri kubanchera barabukoiro monto nyagitari nigo yairirete omwana obo Josa yakumba bwe myaka 24 usiri obugima bwayema ega yokurwara Kisii chiarire orumuna na rengo musai muna nere na munyuomete na moeresa te kingege nete nera gaitaba kero tuachi korigereria samariko asoko iwana nie bibungo tokanyora mangana ina bali so togatwara okwege no komonje no mungi none urende kitogenderete gusanga na tatu mwabo no ruara kerabe otegemete nyagitari onye kinga kikiaikire no rusi gwao irurandani oirwense enyagitari erie nene sana basi bore tu ne sanduki maega yukurigereria engane yeiga barabwe muna baiboli tibali kwegosa asomo ikone igongi gwete ngo mwana one na inje nabeire negesio na ibole to mwana ogoso asoboroti bwa Nyasaye ase ngencha achorete Yesu paka agakorero na buna arenge konyakorera nyagitari ngandetere tata ndusi anje tinta itikobera abondo chenga akorere to kwege nuku amangana ya yebirero oyo okorera tigarire nonye nabo ababwatani abwe ekero omonto arosire achire bolera ararire gose no mwana ogo chaka gokura isiko ama kweri aya tokoroka yembera ase Nyasaye gokorokorara amateyeiga yabana bane nigo bamenyereta amasabo kurende tibabwati gosemeria asamariogo abana aba bane bonse korungina kobogorio borito mpaka koibora tari kogenda no en clinic aba tari bobe kogenda clinic lakini tari kogenda ase ngenjo yo kwege nuku emeti enyi kianda yaera oiboro omwana twarera asoko bwa kwa Nyasaye amarwa irari akoria abana mwana one tanya kunyu no bwaranse obubokoro kubugo mungu gusangane gitaseni kia Ndizi TV ningo bakorera lituko lyogosasima igo lituko lya saba elire Saturday ina lituko toko sangerere kana so gosasima obwate kana na mariko Biblia ekanisa tali enyombe eri asa abantu bakogenda bono ekanisa eye inje no mongi none nabo togosaba totere tokwane tosome ebuku ase obwamo bune amatejemo imani pia tuko pamoja na wazazi wangu na ndio tunategemea na ndio imetufanya hadi tumekuwa hivi wakubwa njengo rugufeni kwambuka nje mamu mwabo mwana yorali no mugaka eresiri na bere iko yani no traso kwege nuko na hakuna venye tutamtoa makosa juu alikuwa anajua nyakati zenye Josa ataishi omoichano munene asaba nyakenyero nigo basiema engane yege kiara na kuyegikeria bororo na goteba okwege na buno koiga tikori kuya naje te pakaga ngatema ko tebi umungina nyenega
agende pakora agende resa abanyagitani ng'umwana arwarete egere bamukonye lakini umongine gakane tugutimuka Marieta gurugo Josephat mitira ngwenyu injo mumura monene soko kongo gotanyali ona baba minto la baba soete kadise yo miaka yara chire mengi ono tugatema kubarenga kimbara kane tigugore kadise lakini bache tumanjira eng'aniye telingiya ekiagera rinde bona abantu barabambage mbaru nyagitari abantu ibo bakonyekire rinde bono utatiga rinde ikoroga no kugena kwabo gukare Giko ripoteria egetaseni kia onambe ya mokia Ndizi TV kurwa seki nyorukia mwamotoka yukutuke meye wodi ya boge kebunge ya kitutu cha South litirane ngoro kwa dipon asanya Miyamuno muri keto dipana sanyase oroboti orurikirano kurigereria yabereka kurekana kurwase county ya Nyamira nigo omuime representative ya county ya Jerusha Emanyie aruro kubore uchasabara ivonsi asa serikali ya county kwenekya bunango ikirania bare amagendero ase abamenyi be county ya Nyamira okwana litkolera magega yokora omurobuli obwokwena nobokonyi kurwase kiganja keriagia ngafu kuchase byombe aho nigo boigo Jerusha nareko baga kuburia serikali nyareko bage kwene Kenya nareko be ukuru muchando bwa estima no kuburwa kwestima ase Chinsemo aime county ya Nyamira boigo niganyarako bakwena na obokonyi bobene bwimepira gochia ase chitimu ichigenda tokoba chiko go serious chiligi ime county ya Nyamira tingoke Jerusha nabaga kwene kya eganga ya yeyo gochegutena sekirego kyobo governor asomo obochori obonene bore bosyo na kurukubere uchasambe county ya Nyamira bagendere komusira asalire irayo gochekogendera kwikirania magendero muri keito Paul Kapokara na magi gago kwana se Chinseme chiga chagesima nigo mwakilisho yiga hama basubate kurwase county ya Nyamira musubate Jerusha Emanyie agendere ko bagakulira nga wikati kunyara ko bagakora imirimo yaje bwikirano Sijakuja hapa kufanya campaign lakini nilikuja kufanya kazi. Nimekuja hapa na dance, nimekuja hapa na balls, nimekuja hapa na checks. Kwa hivyo ile kazi yangu ambayo inanifanya kuingia karibu na wananchi imenifundisha vitu nyingi mpaka nimekuja kugundua ya kwamba kuna mahali ambao watu wetu wako na shida sana. Jerusha huyo nyara ko bagakurwachi amagochia se ebinyoro bibere kiria Kenya konga mone kenyero kyagesima nigo abahabulire kunyara ko bagutumeka emeyobuya eyo era bakonye kwenyorere bitoki na boigo kubakonya semerubyo iyo gokorekana se binyoro atantine abo erango takakwegora eline tikokonya the community egotoko within that region. I never go yewa igere free because I've given it free. Talibesa na yetunga manya ko yereta ga. Ko morande ko teba mangana le na bane ko ra yetunga samaya na mara secretary tata edio mwana edio mwana matani. No nyina bo Jerusha bego niganyara ko bagakonya chitimu ejujo gwakengo yo kirime ye wadi yiga yagesima. We have distributed football to the 17 clubs which are within the ward of Gesima. So I hand over these balls and I want you, everyone, you throw up and then you catch for yourself. Jerusha bego kwa na Chinseme cho nigagendere ko ba gakubulia serikali ya county ya Nyamira wakole imirimo yayo bwikirano elio ko barorobeli abananchi egurube. Tunataka kuuliza serikali ya Nyamira hasa kwa sababu institutions zile certificate ambazo zimekuwa devolved zinatakikana kupata walimu ambao wameajiriwa na serikali ya Nyamira, lakini wamesema walifanya recruitment ingekuwa ifanyike 1 year ago wakati walifanya interviews, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kimefanyika. Na wananchi wanauliza, je, ni nini inaendelea katika kaunti yetu? Kwa nini wasikute nje watueleze hata sisi wananchi tuweze kujua ni nini inaendelea? Nonye nabo nigajebulire serikali nene kwani kimunango ligererie Chinsa gajirebo nende gukora emirimo yayo bwikirano uchasorgongo rwa Gusii igati yabo iri yobochenu
eria yechisemi igatie Chinsa gya chinde. Kama umesikia mwananchi akilia, ni uhakika, ni ukweli, mwananchi ako na shida. Kama saa hii wanasema hakuja kuwa na umeme hapa for the last 6 months. That is pathetic. Ikifika saa 12 wakati ambao watu wanatoka kazi, wanataka kukuja hapa hata kununua kitu, hawakuta kuna giza. That means hakuta kuwa na security. Omwalio ye Jerusha nigagendere ko bahagakolia eira na wasio lyangano areketi ase chukora chentunde gocha asegaruke liyo koligia obo governor asatebrenga nero rabeliogo lirakonye e county ya Nyamira. Wana ningi kwa obo governor barafungo libuone na ile talibo obo kwa 2027 wana ninga asimba kora na ete ko kore mere tebo metebo ni jabe mengen jera lakini metego yeju to ko tebara aba ngira mo ko tayari to tebara metego ndore ni baki ko moro to no mo bengale abantu banyanjire bangaire kwabere mo kwa jere ni ko ruwa aseito egende kabona na ale mireiga monde mesirio ko tiabuto ngegende Ginko ripoteri getaseni kya wanchite kya Ndizi TV kurugigi gai gas nsemechi gachege simaime ye bunga yabo gitutu wa masabe ya county ya Nyamira inchego nkuru kwa polycarp okara Mimi numurikito Polkapo karase orobotyoro kurwase e county ya Nyamira abana nchini ko bagendrete kubwatuka ebirengerere byabo kubwatkana no muswada abwoko murusi abisomo kwa nyumura ibeseri gadiga shawa achinga kibunge ya senate yagendrete kuyarigani eriwo cyago tegerera umuswado yo abo chakari tkoria Jumatana sibono abayigereri beri chiko abagendrete boyigo kusangana abananchi aso kubwatuka ebirengerere byabo yo bango igano mo wakili kurase county ya Kisii Kiliso choki wonyalira kobaga koboria agoseko tebangani gobono ensemeli koigerera ensemo yagashagwa ligeretibocio nagotebanga gosemeli kwabo okorene nigora chikobo kwenekiwa sensemo ya ebigambero hayango bwatekana na kerokende amabira siasa yagendete kobaga korrekana egati yaba seneta naboigo ababunge abagendete kobaga kwamereria bunagashagwa nigabwendete kobaga koirwanga weterase muswada olia bokumarusia bisi the Deputy President Gachagua utwalira a lot of faith na judges waito ekia utwalira a lot of faith na rochenga Senate again retawona ya nkako genda because you know the president is definitely supporting impeachment ya you wanna nabate numbers both majority and minority you wanna stay awochi nama nitenga parliament yeto tell independent na Senate yeto tell independent when you want to so that ngomo to merenga na kiaro chirete na pakaga in the court argument ya mono una na roche ataita gote bangiri na ba Kenya ba machorete ngai gogono na ina ba Kenya ba bwana da como tomanga ye tali we because constitution ingo teverenga bote president ne vice president na impeached he got the sole mandate yoko rusio na vice president was a president office is the National Assembly, the Parliament na Senate, because ya muite ngabona toko nyara nende koirania abantu ngabachago akachikura na ndotagete gachagwa gendere osentagete yagendere because one of those are our representatives ekoti mono nguchire ya kuchiona munyorete wa mbora the former governor of Muranga wa area baira to because of the court na role na the grounds, especially the issue of public participation in Supreme Court. Yote wana za public participation ya korwa bantu amaoni aba igwekane ekarona roje bako argue even his lawyers ya argument ya wabwatanga ki question area in the public participation there way to machiwai that is a strong ground ngaite abwate alengerete na mkonye eturaga nitore na kiko and no defense ya eka to kuligere na tema sana wetete story hiki company nini but our parliamentarian zone there's a lot of external influence.
Amatuko make aitire maiga yokungsana na kwenekiwa asebunke ye county ya Nyamira ase egatia ba MCA babete ba kumurusia bisi omunogerio bo enoko kero na aritkoria rero nigo achibu kungsana na kwabago kwenekiwa egati ya ba MCA nabo igo abanyanyimbo asamaga chibungeyo bagukora mone chinyomba choborari niga ba MCA bo banyara ko bakomocha egati ya banyanyimba ne kurasegeta seni Nyamira asogo gendera kutumeka bo bene egati ya banasiasa bagenderete ko baba kwamererio kurusigwa abisi ko munogerio yo asabata bironyo ko murungani konde ngororo te banyara ko bagwikirana asebigambiro buna enchera eyemo yoko ogayana echitabauti cha kisiasa echigenda toka bachiko enekiwa ime county ya Nyamira naga asomo gasoyo basigari baje assembly tomaite yo batoma na MS bakorigia ari tukoria rero ntwabwata mangana biasara bya MS ne bwata chinjira chia yekorendwe na ndese ko gakinaro wiki elia aba saba baba sigari bacha mbarengega bakarora litukoria chumaine ntwarenga assembly ne MS andare twaba no ogokumia na nade bairanire bacha ko sabe MS barore na tubaro nade banyarore eteri ko nyarekana MS yagarekana litukoria ko yanda ase nyomba aso okore biasara igondo bwes orengereret une MS nesirete oye akongainu anda akongainereri anda actually omonto jete police akalika mangana ayo une MS nesirete oye abwenere tabu atu kero buno bali marigete na leadership yetu na sijui kulitokea vipi tukaona polisi wanaingia na kuitisha MS ambayo ni symbol ya unity ya assembly. Bila hiyo assembly haina nguvu ya kufanya kazi. Hatujui kabisa nini ilitokea, lakini naona polisi pia wanatumiwa vibaya. Tunaomba viongozi wa polisi hapa kwa kaunti yetu wakome kutumiwa kisiasa. MS lazima ikuwe kwa assembly na hatuwezi kubali itoke kwa assembly iende kwingine. Polisi hutumia bunduki na sisi tumechaguliwa viongozi tunatumia MS kuonyesha nguvu ambao wananchi wametupea. Wakome wasirudi tena kuichukua na hatutawapea na hatutakubali. Hii kitoka ni kama tumenyang'anywa nguvu ya kazi. Wale ambao ni wapinzani wa viongozi ambao wamechaguliwa upo Korigereria yabereka okerekana iskoero gongorwa Gusii go munene bwa waziri Musalia Mudavadi yabereka kwenekeria abakenya bunani go bagenderetie nemerobero yo guikerania magendero ase serikali anene obwagachi bw'ikinyomba ase rigoririse okwana litwerera magiga yokora omosangerekano no muyaga bwigonyara ko bokoreta abo bisa aove sector cie serikali nigo Mudavadi atabirenga ko bwatakana no guchakiwa ku murobero bwagachi bw'ikinyomba kirigoriri kenigo nyarire ko bago guikeria amagane aho y'abakenya hanene kwenyorera obomenyo asebo igo atabirenga serikali chikogendera ko bagikobeka chibesa chisaine helio chinyombe cyo cyarako bachikwaga chwa ko chiase abakenya roboti roso wikiranu twarganire no muri Keto Vincent Onyaje ime ya diani county ya Kwale Omprem Kapren Secretary Musalia Mudavadi nigekerana asogoserigwa kumureberio orengatsinyomba manyakanete buna boma yango asiri bagaria yumuraibu enseni go Musalia Mudavadi ate abuno ko bwatarana hagati ya serikali chichi county na boigona serikali nne ni ukochigekerani bene uwagachi wechinyomba manyakanete buna affordable housing. Kwa hivyo kuna jukumu kubwa sana katika viongozi wetu na sisi wote kuhakikisha kwamba hawa jamii zetu watapata makao ya maana ambapo kuna maji, kuna vyoo, kuna barabara ambazo zinastahili, kuna mambo ya elimu na kadhalika na hospitali ambazo zitawafaidisha. Kwa hivyo tushikane pamoja na tujenge, na mimi nasimama hapa nikisema kwamba nguzo yetu sana kwa haya maneno kusema ukweli
ni serikali za ugatuzi. Kukuona konudiani ime ya kaunti ya Kwale ni umusali atagia kiombe kiaba governor kose Council of Governance COG asoko bwaterana amo ne serikali nene asoko zirane mono umurobuli yo affordable housing. Kini nataka tu niwashukuru Council of Governance kwa sababu uhusiano huu wa serikali ya kitaifa na county governments ni amana sana, ndio tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba Wakenya wana pahali ambapo pana heshima ambapo wataita makao yao. Nigere wiki amanyakante una boma yangu oetera asomurobuli yuni gomsala mudafadi amentabuna eyenenchira ya moyo korosima baga yemiremo oja sabasai oetera sobwagachi wechinyumba. As we embark on Boma Yangu Week, it is essential to remember that our investment in affordable housing, alongside the critical initiatives like Gusii 2 and BCRUP, goes beyond infrastructure. Achieving this vision requires strong partnerships between the public and private sectors, as well as the dedication of all Kenyans. Together, we are also creating jobs, stimulating economic growth, and empowering communities. Chingakichi boigomo governor bwe county ya Wajir Muhammada ni boigato gechi county asobwagachi affordable housing wirenchira muyoko nyara kwikirania magendero asense ya Kenya. County governments hold a pivotal role in realizing this transformative agenda. Their responsibilities span from urban planning, the provision of social amenities, and the creation of frameworks to ensure affordable housing becomes a reality. Omwaziri wendemero public works housing na boigona urban development also home ni ganyara kote abune serikali ni gagenrete kuroto tamono na konyara ko sirumurobuli yo omanyakante buna affordable housing gochase abakenya. I do appreciate the comments or the feedback by the new chair of the COG that we need more collaboration, particularly that we need to now work very quickly on the framework of engagement for purposes of the affordable housing program, because the county governments are at the center of this program. And I can assure you of my commitment, but more so the commitment of the head of state in ensuring that the county governments take center stage. Reporter ya Ndizi TV, Richard Nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Miamano muriketo Vincent Onyancha se orobo tiururu kanuni gebunge yes Senate ya ritkodalero yabage waka ekura yuko tegerera umuswada bwo kumurusi abisi umugavana we county ya Kericho Eric Mtai asekere batabna umubaro bw'ekikura nigo tekerete amaganiyo ye katiba. Korengana na kitego sekie katwa kigen hoyoro omwegereri omonene bwensemo Elia Eric Mtai nigo atebirna omubaro wa MC abanyatako bagwaka ekura yoko murusia abisi Mtai nigo tanyatako bago wikiranigwa ekerengo keria kechikire amone katiba bono nigo nainde yatgeire egetire kenene ochiase county eyo hechiko bagikoligerere boikirano igore muswada oyo kumurusia abisi mugavana hoyibe county ya Kericho Eric Mtai. Now, honorable senators, the result for the division is as follows. Ayes at 34, nays at 10, abstention at 0. So the ayes have it. Sergeant at arms, you may now withdraw the bar and open the door. Now, honorable senators, the motion having been approved, the hearing proceedings on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Dr. Eric Kipkoech Mtai, the Governor of Kericho County, hereby terminates. And the Senate now stands adjourned until tomorrow, Tuesday at 9 a.m. Togoskamo twechinga kibono ense ya Kenya yale kobagego chengera obo koleri bomanyimbo Vensemo Elia ya KDF nigo abo bisanene oba waziri kurwase serikali banyere kobagweso kena gwetogerie meroberio emikirano egendete kobekwene kiwa amonege kosi ekyo kyabanyanyimbo.
Mwego yoni wabago kwariganiwa ase eskuru ya maigeri ya banajeshi ya Thika Barracks ase yabage wikiranwano mu waziri o defense wasebobore so ipantuya asaine kyabuna ege kosi ya KDF nigo kyabwatukire obo koreri borobya anene kinga kyekigense ya Kenya yabireke wetera amakongo ao gati yabo obusagani na boigo kisegi nigo boigaine kyabuna obomo no kubwatrana na kokorerero wikiraniwa kuna kukoireire ogo wikiraniwa kwa yonsi asabaganya kogendera no mukyo This year's KDF Day celebrations come at a time when the world faces unprecedented challenges. Threats such as terrorism, climate change, and regional instability are putting immense pressure on global security. The KDF stands at the forefront in cohesively responding to these challenges, protecting our borders, and maintaining peace at home, across the region, and globally. On the theme for today, One Force, Mission Ready, Unity in Action for National Security and Development, it does underscore the fact that the strength of our military lies in its unity, not just within the ranks, but within the nation it serves. KDF's work transcends defending our borders. It touches the lives of Kenyans through various humanitarian missions, peace enforcement, and peacekeeping efforts. The KDF role in supporting communities affected by disasters, insecurity, and poverty is as vital as its defense missions. This dedicated relationship between our military and the people of Kenya strengthens the bonds of trust and ensures peace, development for all. And indeed, KDF remains a beacon of hope for our country. Mwanchu murigere bono oroboti oruna roto ya sensemo entanganyike gimayo mutima ko tokera ndo sa sensemo ya kabere ya studio ere tumanyore Victor Sultan Obangi nanyara ko bagotera manga yenyere ko bagokorekana ase ebiti byekigo sori togenda ari toskari Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigereria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi Chinsa bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibire inya isano nemo ibire isano na isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje merubili ito Chinsa nyaranга na bogo sonja wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie
Ndizi TV obwanso Gusii. Omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira Chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbeyemo yomunwa weke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inye Isato isano nemo ibere Isato isano na Isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwanso Gusii. Ndizi TV obwanso Gusii. Garbo miana indo mwanchu muligalianga ukwarigania ase emesa Emanyie chigosori tosanga lyagendete korwa ase ebiti ao eriterene Victor Sultan obangito yachake korwa ase eminano via AFCON qualifiers ebyo bigendrete asense ya Tanzania asense ya Kenya uso ya Harambee Stars litukulia lero bagosoria amo nense ya Cameroon chingaki ense ya Kenya ere ase gose atigra ase libagalia gatatu ase erombe chingaki Cameroon abaye kora ense ya Kenya egoliemo ase ligenesegero yasoira ase libagali tagani kibalene chipointi isano na Isato. Bon, Lisa. Il y a une faute effectivement dans cette fois-ci c'est Mbomo qui trouve l'entrée de surface de réparation, la possibilité pour Talkland de tenter sa chance, c'est bien parti et ça finit superbement au fond des filets kenyans. Le milieu de terrain de DC United entré à la mi-temps qui de son pied gauche vient le premier transpercer la muraille défensive kenyane et permettre au Cameroun de prendre les devants dans cette rencontre. 1-0 et 8 points désormais, très provisoirement bien sûr, dans la besace des Lions indomptables dans cette campagne de qualification. C'est quasiment un ticket pour la CAN au Maroc qui vient d'être composté par le Cameroun. Et le centre de Bassolog, il y avait Aboubakar et Brian Bemo dans la surface de réparation, ça a été repoussé en corner. Très haut, selon poteau pour Jean-Charles Castelletto qui n'est pas parvenu à le... Pour vous qui nous regardez. Motiouma, le centre derrière d'Otieno qui est français et la France en particulier. Capable, ça c'était bien fait vers Vincent Aboubakar, capable de produire, de former un nombre incalculable de joueurs de qualification et plus difficilement sollicités. L'arbitre, si tu vas revenir à la faute effectivement, alors très tardivement. Chiboligaria ense ya Kenya nigo ere ase libagalia gatatu ne chipointi inye ase erombe ya J chingaki Cameroon abubaye ikora litukolia lero bare ase libagali tangani ne chipointi ikomi boigo ase eminone bio bya AFCON qualifiers ase abakosolia bainse yemyaka 70 abumura ba Rising Stars nigo bakosoletie litukuregoro na ko baikora etimu ya Djibouti chigolinye ase ligina esegero ase chimbero chabo chokane kingankwe bakabale ase libagaligia leo chikosolia ase chikosoli cho chia AFCON ase mwaka wa 2025. Haiwezekani. Wanasetiana mipango ile Kenya ndani ya box. Anafanikiwa kupata mpira ule, anaweka kwenye kamba. Kelvin Wangaya
anaandika chuma ya pili dhidi ya Djibouti. Ndio timu ambayo imefungwa mabao 10 jumlisha haya mabao 12, imefungwa mabao mengi zaidi. Penalty dhahiri shahiri ya kufanikiwa kucheza mpira na mguu wake ulifika katika namna ambayo inatafsiriwa kuwa ni foul. Anangoja kibali cha mwamuzi. Kelvin amesita. Wangaya, bao lake la pili katika mchezo na kuwa ni bao la 3 kwa Kenya. Djibouti dalili wanazoonyesha si nzuri. Mpira unakuwa ni mali ya Djibouti, wako salama kwa kilichotokea, lakini wanaupoteza tena mpira, kila kitu kinagoma kwao. Jaribu kuzipunguza zile. Lawrence Sokoti hatimaye anaandika bao ambalo amelitafuta kwa muda mrefu, linakuwa ni bao la 4 kwenye mchezo. Utikana na yomo nchumuligira tosoe sense ya Kenya chinga kichiligi ochri somotumuko ligi ya National Super League niko yagendrete kendi abwa sechi timu ochego sogeti kwligara libagali yokogosoria osire kwendera komenta chinguru ligi yo wikirabono timu ya Mulembe United nero eraite ligi yo pointi isano na Isato litkolegoro timu ya 3KFC niko bagosoretie ni timu ya MCF na kubaikora chigolibere seyemo APS Bomet bakagosoria ne timu ya Kibera na gusoka makali yo gotobekana goli nde darajani gogo nigo baba ikolete timu ya Nzoia Sugar chigoli sato seyemo Sam West bakaliga ni gwa na Migori na ko baikora chigoli sato serigena lisagero Mombasa Stars nigo boigo bagetwe egoliemo sebasa kinga kibali ko baligania etimu ya Sari yo negative minano biriabia negative tuko ya Jumapili goseri kuregoro raundi ya kane yeminano vya National Super League boigo serit kuria Jumamosi chigosori ni go chialigane tigwe timu ya Kisumu All Stars nigo yagosoretie ne timu ya Luanda Villa na gosoka makali igoliemo seyemo Mombasa Elite bagosoria ne timu ya Fortune Sacco chigoli sato seyemo timu ya Muhoroni Youth ni go boigo bayagete timu ya Naivas chigolibere serigena lisagero timu ya Vihiga United igasoka makali igoliemo seyemo ni timu ya Mofa chingaki timu ya Nairobi United baba ikolete timu ya Dimba Patriots chigoli isato seyemo chigosori chia National Super League. Una naika watu ibu mwanchu malire ya wikirabone timu ya Mulembe United ngagirate yenigo ya Soasen League yo ya National Super League wango iga nero eraete league nechi pointi isano na Isato APS Bomet Dimba Patriots na Nairobi United na wale se libagelio ya kabere tofauti yechigoli kolende nigo wali nechi pointi isano na iberekera oyomo se ligi yo ya National Super League wango igangete timu ose ligi ya KPL nechiko irindurwa ntore na matumaini na mangera nyari kobaga koleka kurwa se ligi yo ya KPL narayona kwa ligandatie kurwa semesa Emanyie chigosori omogorobolero sensemo entangani ye studio no ntaite ntambukochi to yekore Emanyie Jumatatu se obwamo Chinsa ose Jumatatu ya lero. Alright, mbiamono sana kurwa sensemo ya kabere Emanyie chigosori Victor nera kwa bagutumanyia mange yagendrete ebiti biechigosori ntore no gosemelenga timu ya Harambee Stars Victor negendre kwa bage okorabia bimina nebyo no yanyara kwa gegwa kwa igori. By the way, happy KDF day.
Maiti KDF maiti Gusii elitokolia. Ono Kenyan Defense Forces elitokolia elitokolia abanajeshi ba KDF. KDF. Yes, Kenyan Defense Forces. Nare exactly. Na ndendo chena kie Everlyne nyale ko bakoyerera boikirano. Asebalia. KDF ulia ruta sa interview. Akora. Taraje ko dokoro botuki. Actually, I thought it's a joke until naigurete aseli sakariria ekorapigwa na birikire KDF. Ndia bwate in full. Ende bwate in full but then na we arenga abbreviation ya KDF. Then definitely labda kurwa se manufacturer na babwate obobisi. Next Monday Emanyie elina liribole gocha korapira nelyo ngai KDF ile tabedi. Eko bole ngaye gekosi gia abanajeshi kebwate usiano na KDF elia yemo gotumeka. Mwanajeshi umetokoswanga. Tinyo bolendi. Wenchara. Wenchara. Akora como bisaga unenchara. Yora KDF ni gekungangana. Anyway, asante sana na karibu Victor Emanyie Jumatatu. Amangitanyara ko batokurigereria kwa niaba rende ntware kuganira intwe kirokende ntubwata abaire baito obara se because ebyo bya KDF bagendreta munemeremo emiya bagokora kwenekia uno burendi imense ya Kenya banyere ko bugutingirwa especially asemebega yaito so ase bari manyete ntabatora marieta nabaganira itukurigiya bya KDF na injustice muyane bari bonsi barasege kose kiga KDF babere bakweneka bunaense ya Kenya yaberege gutwara oburendi mwete KDF nabantu bunasipantu yo muwaziri bwamangana y'oburendi abagakweneka garia nabantu babwato mukibukurinda magima y'abantu baturendete butko bwakya alekero kisegi kira alishababu gega ngoru ngoto saga na bare me ya Kenya ayasore ga igenyoro muntu nare gari asomubaga tarikorara iga begeterio kebunduki yaye to kubasabera maya Kenya saba ichinguru enda barende chinga cyose nabayendera wikanya emeremere y'inesi ya Kenya verita tingo twaramangi ekero bako enderete kurinda insi ya Kenya tigo munene yawe. All right nibono sana mwacho moligereria ntwaligereria gati ya biratatu ase twachaka Emanyie Jumatatu ngwaburi burire ne Everlyne jaso mwancho moligereria sorobo tulitwarokora ense ya mona bayo Chinsa Isato igoro ya amakweri yo botutukano yanyata ko bakoretwa akubwatikana na omweka bo kwigena ngaya mateyo tu na nyagitari yae amasabo ubugima bwito toshagari ibona irete no nya mate ya magweso kigatabanga yaya umwana yo butira nyomba chikisa tobono tarayo nyagitari na bau arroka ni tare very weak kurende unfortunately na to bagusiro ubugima bwae gosana nya ko bagusiro ubugima bwae chiko kenya ko bakwikiwa asenya gitari timanyeti Everlyne chakamonaye maigerikia ya bono maigerikia watabanga yaya mangana yantetere panado ya na nchumete na kumya sana Amisi una nakinibega manye tondo tatai kwenda nyagitari kirokende niga bulirwe nenibo yo chakonyoro bo wenya yakogera tineki umuntu rocho yo minaru arete ari nyomba yakwa none bari batari kwenyara nkwesoke bari basabe michango yo kwirira bamwe abonyagitari lakini enacha ko manyabuna abantu abagose ne dini yabo babwate okwegena ko babwate buna Nyasaye God is the healer whatever is the healer nero kubwenya inyoro goteba no nabanyagitari bagoteba we treat God heals ya na bayigo lakini ne bya kwanyoro bokonyi kurwali bona barabwe bayigenete amasaboka harakoraki narakubwena lakini bona rose yakere gutibo yo umwanchu ino nyumba arwali temuro cyari na a very critical condition tinga gito saina maigeria maya gucia se ase ebinyoro byaito ase society yaito ekero yakire na squeeze chinyagitari ekire all over Victor umanyete kubwatikana ne amateria ne umwaka bwingeri nabatebire he confessed and said abana bose banyara ko bagukinira se amate yae na magokaye amuno mwancho yoro munginoye mbaranyara ko bakogenda nonye mu nginoye chinga kibwatiraneti tukondiyo aimogete go clinic nonye chanje chiri bagotanga nchiroro chi abana bintu binde manya gwetera igo asare iri mbati mbaya tunga makwiri ari gocha na bari kumuira igo ngana una na motegerera iga koyanera igari no mugokonga nere na iburi tu mwana
ochire igoro nabona machikumo igoro kieko toirania se engana ya tumaito senda nyeroke religion senda nyeroke spirituality okwege nankole tofauti lakini chinsa chinde tukwentorengera ngaki kiechi tokobeka okwegena waitu asengencho amisi amatukama egesokoro chisokoro cheito nchi agachire nyagitari lakini eyine ngaki kero monta atagachire nyagitari namarwire gari ngamakenga kie nyagitari nchiarengo lakini bono iga chinyagitari nchiro marwira buchire nabo igo immunity y'abantu buna bakaragere kare seriere eri ase chinkakire kero umuntu atebanga ncho kwigena wait kwane kwa kontevinga tingenda nyagitari lakini ko chikoligeria kwa bundwanga oyo iga nyagosira ni skuru alinge gocha rende gosoma abo munyagitari nanjero mwana oye ajikurwalia abantu no kwigeno. All right, mbiona sana ne challenge yanene gochia ase abegene be dinilia nga ense aramokirie buri na bubugoita mayo taraigena bugoitira ari nyomba karasi yaruka oikenya gitari rende onye yanyarikanete ngana bubware kweragwo bwere no nyasaye amaboko anyagitari. Everlyne asentunda entangani kagima kurase county Nyamira namorora omo women rep Jerusha Momanye orali rivenenga no abo chikobase ekeminano kioboteneri bwa county ya Nyamira buna omugabana. A good move. Ochia sabaswa. I think they're smiling now. Igarali mapema wase, what do you think? Tari mapema, bagata mapema ndio best. Right. Mapema mbuya nari abantu banye kwearigana bamanye tena ki banye koko gokora win barote naki ekoro metobero mu women rep for 2 terms. Bono orodire mbuya skase kirgo kya mutu na inde mbuya buna omosbat abega kurwanira libagari musbat ya suburahi. Asubati Kisii Nyamira are we impressed labda libagaria abasubati ya soburahi because they have tested it has not happened. Noite Amisi kirogo kyobo women rep metyo sen Kisii na Nyamiroka na rolile amagendro akore casting nchokaranga lero mu women rep donya kwena na ali biruga sigete inko iborara machane ne bisima sigete na sigete county ya Nyamira twarire mu subati ya Jerusha kagokora amagendero gana iboli ne ekero aguchwe karansa asekeruge kikyobogamana ngogendera ari namagendera ijo kuna ara obono wese nigago ikaroro abe kuna abande bonsi aturie. Anyway, ndo ikamanyekera kwendegera okibogavana responsibility siyanjiriwe chikorengana chibo women chigo tira chigo chikine wono. All right. Wono timaiti abantu banyamira na kibara chiko gauge asengenjo Amisi na botoko race togote bingaye minyoka egete kelikyo kwera ntwa really ekoroberele kae kwa minyoka iga kwere lakini nande nero enta bigwate bunga Amisi ya style kwa minyoka tali yanda kweteme marathon ya Kipchoge. Alone timanyeti ninki gekogera wisikoligerie etamu yo women rep tebwati limitinga nigokora ase chitamu bere buna bagabana obvious bako baigo inki gekogera endo muraya tali goturia tebangonyo korire buya ensemo yo women rep labda igabu no capability ya yero so abeke mo strength kwenekia buno nyane ko baga kogendereria nsemeyo mastio monta akine rangi gochigoro nyorengo mwe MC otogi gokorire buya inkia matamente ni gawo ogendera okorera abana inchi Everlyne chaka mana ndo jibikita nabwate ichibulire tayari kegima even at school at some point wachorire kobe class monitor. Obviously, you want to be the head boy of the school. Bueno, creo que hace chinga kichigo murayo ya vera se creo que no women rep, vera se creo que women rep, amagendera ya vera ka gokora. Na utara naro cheningi kibwente gokorekana ase county ya Subwagare, creo que nda magendera nda yo atari ase semo ya yebuno women rep, atanyare guchaka kwa gacha chipara okora. Na yego gara creo que no munda teba nse konyore creo que kyobo gabana kero kende ninchi
kuikirania magendera manene witania yangu ikirania sika Kiganja ngwathe jibesa jitonyere to. Yes. Victor Amisi kero munta kumeze gintamate amangana nabiri. Naruchenga na mange arakore wetania ria okora se capacity nga ekiroke ekinkaransi tengeri ko allowance yo okora mange. Gose ori karansi ase ekiroke ekyo. Tara akora manga ko motivate muntu nga kiya hetiga tutige egere muntu ndo mongache igo I think no era una kwa boli kwa Amisi onyandirikero muntu ariko ba satisfied na gali asale na nga Kenya tole bado in the 18th century. Anyway, no, the sky is the limit. Ase kero wike tambo kero gete ifuga nyike igo. Challenge ni ringo maitha suburai imese ya Kenya gotogo kempana ali asendo chutali gokora bia na inche no ngotumeka opportunity yo rikango gosira ngotenga ya kwari gwikirania miradi ene rigaria na baba na inchi bari ko baba konyora amagendro kurinde twaka siasa twata kingosororo ikuya atakorete digondanya ko ba kingokora abange bagenda to bagutubwate gwetera se mitandao ito na kwenekya nga banyara ko bagusanga birengeri bya bamunaito Amisi asomaga no rutwa kwanira ori yabo bayibuli bali batakaiti ko irabana nyagetari na no kwegena anarege yo krokudarima pendo abateba hao wazazi wapiwe viboko kisawasawa hakuna kwenda usini maombi tu iende ikawa kuna kanisa wanaenda mbaya kwa hiyo ndenara Justice Angwenyi ori maombi gani hayo baada somo gano yoyi Yokurukunga Sergeant John Kevins atabanga watching live from Engotogoti DOK. I'm in up to the end of the news naboyiko Alex Nyakweba atabanga korwa Maro Kisii County na Tegea Barnabas Ratemoge konge koro Nairobi Jogo Road Bahati Tower se watabanari me yomuroberio ndo chumugako kiro amoni amati aikoro chisemo Nyamira batabana baragomba gendete gutubwate kigima Biemono mwanchumurigira se bali banyare ko bagusanga birengeri byabo amona into na bali boigo bagenda to bakorigereria eti batebanga Toisane kire amone Emanyie Jumatatu na boigo ebirengeri bintu bimwabu atendo no gosembera litukirimo munyara kwa mugusanga amona into Nyero mna utamba semero bionsi ya Ndizi TV na bagotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital www.ndizitv.net nsemo ya website oko yasoma na koyaligeria Chinsa Everlyne wetra sensemo ya YouTube Ndizi TV News mwanchumo ligeria nsemo ya kabiru nyara kwa bakonekya Chibicha manerigo riogi riago chira senchira yobo ikiraniga kwa Sara Mamanya letirane kwa Josephat Amisi letirane Everlyne Osero na Lydia Mose na twabatana sensemo ya Emanyie Biemono asoko ira Chinsa chiao na mwanchumuligeria na koyaligeria aya Emanyie Jumatatu ya lero tomera na inde Jumatatu gocha ase Emanyie Jumatatu mcheni kwa Victor Sultano bangi muna butambe ipo siku tuzidishenia